Ciangin ah tangvalpa sutno dong masa ni. Tang Dal Khan Su tawh Lia Lian Deih Lun pen na khantawn a na tulpih ding a na it na ngaih mah ahi hiam ci. Khantawn a ka tulpih ding ka it ka ngaih hi. Lungdam ei, khut na bengsak ziahziah lo. Lunno dong leuleu ni. Lia Lian Deih Lun aw, Tang Dal Khan Sut pen na khantawn a na tulpih ding a na it na ngaih mah ahi hiam ci. Lungdam ei, khut na bengsak lo. Ina tuni-in ah amau tegel in ah ka khantawn vua ka kitulpih ding uh hi cih Pasian mai le ei a pai teng mai-ah kiciamna hong nei uh ahih manin amaute tungah lungdam hi hang. Tu-in ah puan laisan le puan dum silhsakna nei ni. Tang Dal Khan Su tawh tuni a kipanin tangval na hih nawn lohna kiphawk a, nang le nang tuni a kipan papi na hih lam na kitheih nadingin hih puan laisan kong silhsak hi. Lian Deih Lun aw, tuni a kipanin ah nungak na hih nawn loh lam na kiphawk nadingin hih puan dum kong silhsak hi. Lungdam ei, tu-in ah amau tegel kamciam kizuihsakna nei kik ding manin ah i mic pen Mo Lian pa le Mo Lian nu nong tawisak sin vua maw taw. Ina, a masa ina, kamciam kizuihsakna sutno ci masasak ni ina, kei ken lo masa ning in nang kei i cih bangbang ka nungah hong zui lecin maw. Keimah Dal Khan Sut in. Keimah Dal Khan Sut in. Tuni a kipan. Tuni a kipan. Lia Lian Deih Lun pen. Lia Lian Deih Lun pen. Natna satna. Natna satna. Gimna tawlna. Gimna tawlna. An duh gilkial le. An duh gilkial le. Hunsia tampi a thuak zongin. Hunsia tampi a thuak zongin. Leitungah. Leitungah. Ka nuntak laitengin. Ka nuntak laitengin. Ka tenpih ding hi ci-in. Ka tenpih ding hi ci-in. Pasian mai le. Pasian mai le. Mipite mai-ah. Mipite mai-ah. Thuciamna ka la hi. Thuciamna ka la hi. Pasian in. Pasian in. Hong panpih ta hen. Hong panpih ta hen. Pasian tu-in ah Lunno maw. Keimah Lian Deih Lun in. Keimah Lian Deih Lun in. Tuni a kipan. Tuni a kipan. Tang Dal Khan Sut pen. Tang Dal Khan Sut pen. Natna satna. Natna satna. Gimna tawlna. Gimna tawlna. An duh gilkial le. An duh gilkial le. Hunsia tampi a thuak zongin. Hunsia tampi a thuak zongin. Leitungah. Leitungah. Ka nuntak laitengin. Ka nuntak laitengin. Ka tenpih ding hi ci-in. Ka tenpih ding hi ci-in. Pasian mai le. Pasian mai le. Mipite mai-ah. Mipite mai-ah. Thuciamna ka la hi. Thuciamna ka la hi. Pasian in. Pasian in. Hong panpih ta hen. Hong panpih ta hen. Pasian lungdam hi leh. Tu-in ah, mo le te na, min a tutsak kik un la, monu le mopa ding khawmsak lai ni maw. Tuna Pasian kammal simna Vantui Siangtho a dina Mangmuhna lian 17 simina Vantui Siangtho kammal sim khit ciangin paina zangina tu tawh amaute tuisiang piakna hun hi ta dih hi. Pasian kammal Mangmuhna lian 17 a neu 2 panin a 8na ciang sim ni. Tua laitakin Pasian in paucina vawkin nuntakna vantui siang ka piangsak hi. Tua nuntakna vantui siang hin lo dam lo tui in note hinna hong pia keima vangliat kicinna ahi hi. Tua nuntakna vantui siang tawh leitung le vantunga um nate ka uk hi. Ka gamnuam singzabuang lim nuai-a po hin lo dam lo nuntakna tui in natna pan damna, sihna pan hinkikna le mawhna pan mawhmaisakna ahi hi. Tua ahih manin upna taktak nei-a hin lo dam lo tui tawh a kisiansuah a ne a dawn mi in nuntak kik hotkhiatna thupha ngah ding hi. Note nuntakna hong pia keimah na Pasian vanglianpa mi suahna dingin vantui siangtho tawh kei kiangah hong ki-ap mi in ka gamnuam a luah ding a, vantui siangtho tawh a kipel mi in ka gamnuam ah a lut zo kei ding hi. Tua ahih manin leitung mite in hotkhiatna thupha ngahna dingun kong teel ka tapa Paucin Hau in tua nuntakna hin lo dam lo vantui siangtho na tawi ding hi, ci-in thu hong pia hi, ci. Tuna paina zang ni. Aw vantung kumpi a lianbel ka Pa Pasian, Pasian Tapa Paucin Hau, vantungmi vantung galkapte zahtakna kong pia kik hi. Van le lei bawl, ni le kha a bawl a, mihing ganhing a bawl Pasian, cinatna damsak thei vanglianpa Pasian, nangmah in tuni-in hih na phuhsa Malaysia leitang, hih na innpi na zum sung, na sang innpi na zum sungah tuni-in ka lungdamna uh a diakin hih lai-ah Tuithang panin na tapa Pausian Sun No le Muallum panin ah na tanu Lun Note in amaute kingaihsuahna ka bawlsak ding hi. Hih ka piak ding vantui siangtho in nangma anglaizang pana hong luang vantui siangtho ahih mah bangin hih vantui siangtho vangliatna amau nupa tungah tuni pan kipanin hong kitung hong kicingsak in. Amaute in tuni pan kipanin nupa pumkhatte hi ding uh a, zing vaihawm khawm, nitak vai gel khawm ding manin kithutuahna, kilatuahna nong na piaksak in. Amaute zing vaihawm khawm pumkhat ding manin leitung nuntak nopsakna thupha, cidamna thupha, ludamna thupha, ki-it kilemna thuphate nong na piaksak in. Leitung a dingin cidamna, ludamna, hinsawt khansauna thupha hong piaksak in. Tanu hoih hong tawisak in, tapa hoih hong tawisak in. Thupha sangin sumlom neihna, pailom neihnate hong hangsangsak in. Neih kitungsuanna, lam kitungsuanna, tai inn mawtaw sumlom pailomte nei in. Mo in teek le Pa Pasian a manawt lamte maipha mu zo a, pasal in zong a innkuan, a sanggam, a unaute le a sung a pute maipha mu zo in, mi manpha, mi thupi, na zat mi, na teel mi, na sap mite hong hisak in. Amaute sung panin tanu hoih tawi, tapa hoih tawi in, a tantau suan le pakte tawi a, a tate un pilna sang, pilna kuitung nei in, gamnu gampa, kumpinu kumpipa a suah dung un pilna sang, pilna kuitung a nei, thupha sang tanu tapa a tawi na tate hong hisak in. Na thu a dingin, na la a dingin, na pawlpi a dingin mi thupi, mi muanhuai, mi manphate hong hisak in. Na vantung vangliatnate pua tawntung a, na vantung mite cinna kepna, vantung galkapte cinna kepna, makaihnate hong neisak tawntung in. Amaute in tuni-in hih a tul ngei lo na vantui siangtho tawh mipi mai le nangma mai-ah kiciamna nei-in vantui siangtho dawn ding uh ahih manin, amaute sungah a lut vantui siangtho vangliatna in khanggui kizomin thupha san mong kipatnate hong hisak ngiat ta in. Amaute nupa kal zepna, bawlsiatna, puak thei khempeuh pan nong dalna, natsia veisia tuamtuamte le khuahonsia tuamtuam pan nong dalnate hong hisak ngiat ta in. Pausian, hih Malaysia leitang tungah ka om sung un kimat kihen kulbulh khaukhihna tawh a kipelhna hong hisak ngiat in. A masuan vuah a gam thumna a lungbulh le zong UN minsannate ngah in, UN te ngah a, gam thumna tungin mi nuamsa, mi thupite hih theih nadingin a masuan vuah nangma vantung vangliatna tawh hong makaih ngiat in. Khat le khat ki-it in kilem in, khat le khat kisangsiam a, khat i thanemnate khat in tha pia zo in, Khat i kitangsatnate khat in a huh zo nupate ahi theih nading leh u le nau sanggam khua le tui pawlpite mai-ah etteh pha, lim pha, vang pha a nei nupate hong hisak ngiat ta in. Nangma hoihna in zingvai na hawmpih inla, na thupitna le na manphatnate amau sungah na kip na khosak ngiat ta in. Tuni-in Pasian amaute lungkholhna amah bangin keimah ta dong lang in a hih vantui siangtho pia in nupa pumkhat suahna ka bawlsak hi. Ka sep ka bawlna khempeuh nangma sep nangma bawl, nangma khut nangma ban nong batsak ding lunggulh in na kamsang lian penpa, na ta lai penpa Pau Cin Hau min tawh amaute nupa pumkhat suahna ka bawlsak hi. Thupha hong pia in makaih o vantung kumpi a lian bel Pa Pasian aw. Pasian. Tuna man thu sa ko ma. Ciangin ah monu. Ciangin ah mo liah te zong maw. Na na tu kik phot vo le nong kel maw. Na letmat le na min. Na min. Ciangin ah mo liah nu maw. Na letmat le na min. Lungdam ei leng tu kik un ei. Lungdam ei tu sa ko le. Phungpi panin ah kitenna lai, simkhakna le piakna ka sim khit ciangin ah, monu le mopan sansak in ah, tu tawh tuni nupa suahna, pumkhat suahna hun mansak ding hi hang. Laipian Pau Cin Hau, Pasian Region Center, Chin State, Tedim, Certificate of Marriage, Series Number 03, 2026, ci-in ah, I am Do Ngaih Lang Solomon Z, the married of Lia Lian Deih Lun, daughter of Pa Hau Khan Thang and Nu Nem Lun Niang, to Tang Dal Khan Sut, son of Pa Hau Lam Thang and Nu Cing Ngaih Lun, on 3rd May 2026, according to the custom of Laipian Pau Cin Hau Pasian Paina, in the name of Laipian Pasian and in the presence of the congregation, ci-in ah, phungpi panin ah kitenna lai pia uh ahih manin ah, hih a nupate hong sansak nadingin ah amau a sam ta ni. Tuna nupa suahna hun mansak ni in ah, i hun neih lai teng hun kempa tungah kik hang, lungdam hi.